Mheshimiwa Matiang'i take kwa weke chao kwa ndio president. Mwanjele ndio kana na mimi ndio nimebeba Matiang'i. Unabeba Matiang'i kutoka wapi? Lebo kwani? Mwana wataenda ndio president wa wale gatoko kubengera kurumaya. Tukaya Ruto na mabi. Injini na renga na Ruto ngurunga ngari na potom. Bono ya uncho kiringa top. Bono bago kumute enginji ensemble. Bono na ntu atebire ngagusi gotogo kweramo anya togo kutokwe. Bono goitatu siberamo Nyamira Kisii n'abagusi bonse ba diaspora totebye bisa kubinde bitobu adesi. Balimu arora Raila babwatana na Ruto. Balimu mwasoma geography na history banya ba Nairobi. Baso etamu. Nane barenge Pentagon munyure 207. Bona bagusi to yan. Ko Raila ateba matanga ntogosana. Konya rito ko mwakira chikura tamaiti nganto sai. Mwari wanjako magaro ichaga yesa makonye era uliato bwatesi. Omuntu twagwatse mara gatano. Tanya koira. Lakini kwa tabiri rota asia tu nyo kutariri tanga koiberu. Igora iberu ya bakohe. Tako ni kwa tabanga koiberu. Nyasa tanje tugam. 2027 yeso ngwanchare okore ngai. Kwa tabanga koiberu kunya koiberu yo kama kemegati ya ga madiga. Nagere kwa marika wa teba sekata ukamatanga aya totiga aya etire toriya aya ngai. Wana toko ya yale bosinga twatebire nga Yesu batokonya na abanyamira abanini mutu cyane mwatebire Matiang'i mwatebire Maraga bonsi nanda abantu abana bato bosirike kanise ya moje ya Adventist mutari kwanja abantu na babasa ndubi na abandi baikaranse bato muntu oyo lakini ni nande karugo eta class kwa Matiang'i Maraga karo Morisia atari kwanja tumusabire arandie kanise yaga nyogoko osenga ke bonala turagenda no yomo nani gesa kukira siku ekaranya chabo chikura ataira egesa kukia mu gusingia sige na ino Nyamira na goto gwekani Kisii muganga Kisii nere kabato mole ara tinere ibi mokongere ono ibi tunagira moni gwete mara oyo itono mobeke buchari ta konura lakini binte bisinye omonto gweko kubwanya enseningo nyasa gwo mole mbati ale na ino irete komusa abagusi kiabere nga Matiang'i isaneire kero Matiang'i isaneire ntobasa gokwana umuntu gwoka yaya tobwate bibande tobwate kura ikera litukongo ikarire menwe tari kobarwa riogirira tabelira koreki irabarwe ikiagera kasongo matuka endo chenganko era kare momo itamono nere na tanjeti kera ndutungina kiare bya morentereire akomosoki kerari osoka kerari onsoni chimbanaire na chichi amakolire usibu na ikanda lyabura buri arorire sese mbeganda maega yayi etamwe yamo isanire Matiang'i abwatero esenge nchonda nekomnyoka uchi asama tangande na iguraria wona bagusira asma tobeka nabo ebisa kwebitu abeire toko achikura ibigo to tebinga nabasani tuchigo tebanga emu goikari na itu moto esha yeito bago ikari babagana boka ntoikonyora kuna itu abagusie ngakieye twairete nkonyora turi birogo bichieto wono gana itu nkorera turi moisonde aba minister basometwe konye batarasomwa oyo minto Timothy Bosire gatebunga bonaye umwakaraira kamotenga ngo kwandikira gukyo bo minister wono konyekira umuntu gaiga konyena itu twagokire nganyamiro bo minister ngoja bwaregi akeiga kero basomete tokanyori bagaria eri bagerio tairi no muskori buna tebeti bwega chiete dukakagora chisuti chingiya chire very expensive ona gora chiari wote kobeka na chiro chugo gochi obisi mande wono bachiete bakamumyuri gentekyo yentekinkeyo toise kobwatera na mutwa tobeka na mubuno musi totebe ngabono na itu tiga tutanga nyoyo ito totebe onye Fred Matiang'i bono nga Fred tugutanga ni mutwe na itu buna bagusi tobe nyuma ebiroge bi 25 bi hospital koira tuanse ko negotiate share ya digoro ekira kinda basababa twamito tobeka na mo 2027 erindegere na itwe tutware saira yaito
eka twatware saiga yaito igera abe ange na itukugamba bono nteta imuntu ngwenete kobagusa iga nyamire ngima kisi ngima paka erichonie ya Nyanza umuskuru William Ruto ikyachorete narenge coordinator urango bono yani mu minister ande bono nye Matiang'i urango nabari gote konga lakini ende to itaiso na mambi wakoreki wakire mbuya mono tigatusabira nesa uriye bura abantu ba minto na endake bintu byarengo binge nare okora bono na iranire na ende tukaya Ruto na mabi injeni narenga na Ruto ngurunga ngari ngurunga potom bono ya unchukira nga top bono bago kumute echure nginti ensembobe bono na ntu twatebire nga gusi gotogo kweramo anya togo kutokwe bono goika tusubiramo Nyamira Kisi n'abagusi bonse ba diaspora totabye bisakubinde bitobwatesi barimo arora Raila bagwatana na Ruto barimo mwasoma geography na history barimo abanairodi baso etamu nane barenge Pentagon munyure 207 bona bagusi nto yani ko Raila ateba matanga ntogosana konya rito ko mwakira chikura tamaiti nto sai mwari wanjako magaro ichaga yesa makonye era uliato bwatesi umuntu twagwatisi mara gatano tanya koira lakini ngoteberero tasya tunye gutaririye tanga koiberu igora iberu ya bakohe tako ni gotebanga koiberu nyasa atanje tugame 2027 yeso ngwanchare okore ngai gotebanga koiberu gukunya koiberu byo kabake megati ya ya madiga lakini kora malika bateba seketa ukamatanga aya totiga aya etire toriya aya ngai wana toko ya ale bosinga twatebire nga Yesu gotokonya nanda Nyamira abanini mutu cyane mwatebire Matiang'i mwatebire Maraga bonsi nanda abantu abana bato bosirike kanisa ya moje ya Adventist mutari gwanja abantu na babasa ndubi na abandi baikaranse bato muntu oyo lakini ene nande karugo etakirase kwa Matiang'i Maraga karo Morisia atari gwanja tumusabire arandie kanisa ya ganyogo kwa osenga ke bana turagenda no yomo na nige sakukira siku ekaranya chabo chikura ataira egesakukia mu busingia asige na ino Nyamira na goto gweka ni Kisi mukanga Kisi nere kabato mole arati nere bimokongere monyi gweta bana oyo itono mobeke buchari ta konura lakini binte bisinye omonto gweko kubwanya eseningo nyasa gwo mole mbati ale na ino nincho na chotas to watara ngaki